Chief Minister na haukiba numida IDPS ki akhanaba miyoi sing amadi relief camp singi committee singa unaduna awat apana chingba wafam kaya khanakre mifamadu state government na ingtapa purakna ba honariba asigi khongthang amani haina Chief Minister na phongdoki magnamakha tana kudong thiningai oiba jaga singda central force sing mathau ningthina tauri jaga kharada IDPS sing mayumda hankiba yauri hanagumna ingtapa hanjillakpagi mami uba haure haiki Hauzik oina kukizo amadi midai community singi miyoi lising yangkai mapan chamanga humfumari relief camp singda changsfam lauduna lairi makoigi damak state cabinet na imung khudingi cell oina lak amamam pinaba ayaba pikiba lairi amadi imung lising ani chartered marifadara nithoida cell oina hanbagi lising kunmanga sinakre haina makhataki IDP singa ning tambagi numit pangthok minaki amadi moirang relief camp ta 𝗟𝗘𝗟𝗟𝗬 gi thoram pangthoki amasung government na lanjena raba sing mayumda hanjin hannaba khongthang paikhatli amadi hanagumna ingtapa purakna ba honari haiba wafam sing phongdoki numida IDPS ki akhanaba miyoi sing amadi relief camp singi committee singa unaduna awat apana chingba wafam kaya khanakre mifamadu state government na ingtapa purakna ba honariba asigi khongthang amani haina Chief Minister na phongdoki magnamakha tana kudong thiningai oiba jaga singda central force sing mathau ningthina tauri jaga kharada IDPS sing mayumda hankiba yauri hanagumna ingtapa hanjillakpagi mami uba haure haiki Hauzik oina kukizo amadi midai community singi miyoi lising yangkai mapan chamanga humfumari relief camp singda changsfam lauduna lairi makoigi damak state cabinet na imung khudingi cell oina lak amamam pinaba ayaba pikiba lairi amadi imung lising ani chartered marifadara nithoida cell oina hanbagi lising kunmanga sinakre haina makhataki IDP singa ning tambagi numit pangthok minaki amadi moirang relief camp ta 𝗟𝗘𝗟𝗟𝗬 gi thoram pangthoki amasung government na lanjena raba sing mayumda hanjin hannaba khongthang paikhatli amadi hanagumna ingtapa purakna ba honari haiba wafam sing phongdoki